Informasaun falsu sira hahú foin deteta iha 2026 ne'e ka ou antes ne'e la'o tiha ona? Oke. Obrigadu. Sira parte ami sei responde, sira. Ba osan falsu 2 centavos, iha ami deteta iha semana kotuk, sesta-feira. Primeira vez, Banku Sentrál deteta osan ida-ne'e. Deteta husi ne'ebé? Banku Sentrál halo ninia atividade servisu bankária nian. Quer dizer que banku komersiál sira-ne'e mak kliente Banku Sentrál nian, ne'ebé lori osan mai Banku Sentrál, ou prosesu ida-ne'e mak Banku Sentrál identifika iha ne'ebá katak iha osan falsu sirkula hamutuk ho osan di'ak iha 2 centavos nian. Iha semana kotuk, quer dizer que sesta, dia 27. Valór barak uitoan ka? Quer dizer katak ami deteta kuantidade de sei tuir la, sei ta prosesu haree investigasaun, sei ita hatene. Sei prosesu. Diferensa entre osan falsu ho ida osan loos ne'e, bele esplika ba públiku atu sira mós bele komprende. Ohin iha ida asli ne'e iha asentu sira, iha logo, mós ida falsu ne'e ita-boot sira deteta ne'e mais ou menus ninia imajen oinsá? Sin, iha diferensa ne'e kuaze la hanesan ita-nia, iha kór ke diferensa, iha 2 centavos ne'e, iha ne'ebá iha hare natar laran, iha fó. Iha diferensa hare ne'ebá la hanesan orijinál ne'ebé ita-nia osan 2 centavos, no fó matebian, iha fó ne'e la hanesan ita-nia, iha orijinál ne'e, iha ne'ebá, iha marka B hanesan iha Banku Sentrál ki'ikoan, iha ne'ebá la mosu ke, klaru ke la mosu iha ne'ebá, sira tenta atu halo hanesan, mas la hanesan ita-nia halo. Iha no tinan 2017 iha ne'ebá, sira hakerek dook malu uitoan, iha diferensa iha ne'ebá. Iha diferensa buat barak, tékniku metin, tékniku metin, iha ne'ebá, diferensa ita hetan, diferensa buat barak ne'ebá. Sira, ita-boot sira identifika katak instituisaun sira-ne'e, ita-boot sira hatene katak husi ne'ebé mak halo, karik iha rai-laran mós husi rai-liur. Karik ita-boot sira-nia peskiza ne'e ita-boot sira halo foin daudaun. Tanba ne'e ohin ha'u dehan, ami deteta sesta-feira agora, depois segunda servisu, tersa-feira feriadu, depois ami hetan evidénsia balu, mak ami foin fó kontaktu ita-boot sira mai halo konferénsia pers para antes ne'e ami ita fó informasaun ba públiku para sira mós bele akompaña. I simu ba oin, ba futuru ba oin karik, haree simu osan 2 centavos karik, haree ho kuidadu, simu di'ak mak bele halo sirkulasaun. Husi parte polísia nia servisu, liuliu PNSIK ho PCIC. Mais ou menus autór ne'ebé prodús osan falsu ne'ebé daudaun ne'e sirkula ne'e. Ita-boot sira servisu, karik oras ne'e daudaun identifika ona autór ne'e, no autór ne'e, nia ema timoroan ka ema estranjeiru, no karik la'ós ida-ne'e foin primeira vez, karik antes ne'e halo ona, tanba antes ne'e iha informasaun ne'ebé publika mós katak osan 50 sen mós pernah iha falsu iha públiku. Oke. Obrigadu barak. Primeiru hanesan ne'e, prosesu foin ita halo iha sesta-feira, foin daudaun ne'e. Ne'ebé, depois ita simu tiha keixa husi Banku Sentrál, prosesu hala'o. Kedas iha momentu ne'ebá. Kona-ba autór, ita sei buka tuir. Prosesu la'o hela, i depois ita-nia ema iha terrenu mós buka tuir autór sira. Segundu, kona-ba elementu suportadu balu ne'ebé ita hetan ne'e iha parte, osan iha parte rua. Iha parte, ida parte karau nian, ho ida seluk parte, iha parte karau nian, iha ne'ebá iha elementus tolu ne'ebé ita identifika. Primeiru, husi karau nia matan ne'e, osan falsu nia karau nia matan ne'e kabuar. Mas agora ba osan ida orijinál ne'e, nia karau nia matan ne'e kabuar. Osan falsu ne'e, nia matan ne'e oin-seluk. Primeiru, ne'e elementus primeiru. Segundu, ba iha asentu sira-ne'e, iha demokrátika, iha osan falsu ne'e asentu ne'e mahar, iha osan falsu ne'e, deskulpa, iha osan orijinál ne'e nia asentu ne'e mahar, iha osan falsu ne'e mihis loos. Ne'e mós ba iha asentu iha U. Iha osan asli ne'e asentu ne'e mahar, iha osan falsu ne'e asentu ne'e mihis. Nune'e mós ba ninia superfísie, ida-ne'e mós kasar liu duké osan orijinál. Husi sira-ne'e mak ita identifika katak osan ne'ebé ke aprezenta ne'e osan falsu. Ne'ebé kuandu ita haree didi'ak ne'e diferensa ne'e Husi nia kór de'it mós ita bele deteta ona katak ida-ne'e osan falsu. Tanba ne'e mak públiku, kuandu hetan osan sira-ne'e dúvida, iha ita-boot sira-nia leet ne'e, iha OPS iha, ou polísia eskuadra sira ne'ebé ke besik sira, depois informa sira, depois sira kontaktu ba Diresaun Nasionál hodi halo intervensaun. Deskonfia ona autór balu. Prosesu la'o hela, ita seidauk bele hatete, ita deskonfia sira, mas prosesu la'o hela. Sirkulasaun osan falsu ne'e foin maka akontese tinan kotuk ka tinan ne'e ka, sirkulasaun osan falsu ne'e antes ne'e la'o tiha ona. Hanesan uluk osan 50 sen ne'e, Banku Sentrál apela ba públiku dehan iha osan falsu. Depois de ida-ne'e ita la hatene osan falsu ne'e autór mak sé. Mais ou menus karik 50 sen ne'ebé antes ita-boot sira halo prosesu investigasaun karik autór balu identifika ona. Hanesan ne'e, husi 50 sen to'o ohin loron, prosesu ne'e seidauk taka. Tanba se polísia mesak, PCIC mesak, autoridade mesak, ne'e la fasil para hodi identifika. Tanba ne'e mak presiza kontribuisaun informasaun husi parte hotu, husi komunidade, husi média. Karik iha fatin ne'ebé ke deskonfia, informa ba PNTL, ba PCIC, para ita halo intervensaun. Autoridade seguransa de'it mós la sufisiente, kuandu sein kooperasaun, apoiu, kontribuisaun, informasaun husi komunidade tomak. Liuliu média. Média nia papél importante tebes, kuandu iha fatin sira ne'ebé ke deskonfia, favór informa ba autoridade para ita hodi cek. Karik osan falsu ne'ebé foin daudaun Bank Sentral identifika ne'e, hamutuk hira, montante hira mak BCTL. BCTL, deskulpa. BCTL. Ne'e hanesan ohin ha'u dehan, informasaun ami hetan de'it até sesta-feira. Ne'e ba fora ami sei rekolla hela kuantidade sira-ne'e. Entaun, Banku Sentrál nia papél mak signifika katak osan ne'e falsu. Ya, ya, ya. Husi prosesu husi ne'e, ami kena sira dia, dia kompetensi diri. Ami papél, ita nia papél. Ya, ya. Ba sidadaun sira ne'ebé, por ezemplu, nia iha osan 2 dolar ne'e barak. Mas la'ós nia mak autór, maibé nia daron keta nia halo negósiu ruma mak nia iha osan 2 dolar ne'ebé falsu. Karik nia hetan osan 2 dolar ne'ebé falsu, nia lori mai entrega Banku Sentrál, nia troka fila fali ka, ou karik nia keta halo Banku Sentrál kondena nia sai fali autór ba sirkulasaun osan falsu. Obrigadu. Iha lei Banku Sentrál iha mundu tomak ne'e, osan falsu ne'e la iha troka ida. Ne'e krime. Ema ne'ebé osan falsu ne'e, empréstimu patente ne'e, kriminozu sira mak halo osan falsu. Ne'ebé komunidade, sidadaun ne'ebé hetan osan falsu, obrigasaun fó entrega ba Banku Sentrál ka autór, polísia sira para atu minimal sira fó informasaun ba polísia sira. Para ita hatene nia lia sumber ka mai husi ne'ebé. Informasaun ba polísia, para ami Banku Sentrál, hanesan ohin ha'u dehan, sira lori mai ami, ami halo ezaminasaun, sira ne'e falsu la falsu. Se kuandu temi dehan falsu, ami obrigasaun dehan ami labele fó sai fali. Kualkér banku komersiál hotu ka, komunidade hotu ka, nia papél mak ne'e. Kuandu hetan banku osan falsu, tahan. Importante entrega ba autoridade lokál sira, polísia sira, para ita asegura tiha labele osan falsu labele sirkula ba ema seluk para sai vítima taka. Informasaun importante mak fó ba polísia sira, para sira mós halo sira-nia servisu, ami Banku Sentrál mós halo servisu, halo sensibilizasaun ba komunidade, para informasaun ba komunidade, para sira hatene, kuidadu liután, uza osan ne'ebé se ema ruma tau osan falsu ema karik sira bele. Oke, oke. Osan 50 sen ne'ebé uluk sirkula iha públiku ne'e. Mais ou menus to'o oras ne'e hira mak ita-boot sira rekolla fila fali katak ne'e osan falsu? Hanesan komandante ohin dehan, informasaun servisu ne'e la'o nafatin. Nafatin, ami sei rekolla nafatin, informasaun ami PCIC no PCIC, la'o hamutuk informasaun sira sai. Yang jelas, informasaun ne'ebé, osan falsu ne'ebé, ami sei nafatin formula informasaun ba komunidade para kuidadu uza osan ne'ebé loos. Oinsá servisu hamutuk ho banku? Banku de'it mak dala ruma sei dúvidas loos osan falsu, ita-boot sira deteta ne'e husi banku mak lori mai. Oinsá ita-boot sira servisu hamutuk ho banku komersiál sira ne'ebé daudaun ne'e halo hela atividade ida bankária ne'e. Oinsá bele sira mós bele deteta antes, la'ós depois mai maka Banku Sentrál mak deteta fali osan falsu. No esforsu ita-boot sira-nia atu halo sensibilizasaun informasaun ba públiku. Ya, obrigadu. Ne'e papél Banku Sentrál nian, iha ne'ebé de'it katak atu fó informasaun ba komunidade, no inklui mós banku sira. Ne'e ami fó treinamentu, treinamentu ne'e iha faze tolu. Ida mak ba komunidade, ne'e fó informasaun bazikamente ba sira atu koñese didi'ak ita-nia osan. Ba banku sira, ami sei iha ne'ebá fó téknika uitoan. Tanba sira entre banku, parseiru ami-nian, sira sempre ami fó téknika uitoan, sira tékniku muito bem iha ne'ebá. Iha parte seguransa nian, ba osan nian, sira parte. Ne'e, anualmente ami sempre fó informasaun ba sira, iha informasaun foun ruma ami update nafatin ba sira, para sira mós hatene informasaun ne'e. Kona-ba 200 centavos, tanba ohin hanesan ohin, ohin ami deteta iha sesta-feira, ohin ami komesa halo informasaun ba sira, sira komesa ona fó atensaun ba ida-ne'e para ba ohin sira, kliente ruma mai, sira fó informasaun ba kliente sira, no mós sira antes mai ami, sira iha ne'ebá bele atende tete sira. Informasaun sempre. Karik halo kontinuasaun to'o kolega nia pergunta agora. Karik ita-nia sidadaun balun, se karik sira lori, sira la hatene no la identifika di'ak mak sira lori osan ne'e mai, oinsá ita-boot sira-nia haree ba iha prosesu ne'e. Karik mai to'o ne'e mak ita-boot sira identifika katak ne'e osan ne'e osan falsu. Karik saida mak ita-boot sira sei halo? Sin, em relasaun ho osan ne'e, sesta, hahú sesta-feira, informasaun ita-boot sira-nia prezensa ne'e importante tebes. Hahú husi ne'e bele fahe informasaun ba ita-nia komunidade sira, media sira-nia papél hanesan komandante di'ak, ita servisu hamutuk. Tanba informasaun ne'e ba komunidade importante. Ne'ebé oinsá ohin, kualkér osan saida de'it, osan tan, osan besi ne'ebé identifika no falsu, ami sempre tan. Atu bá fali polísia, mai ami diretamente ami, se tan, depois ami fó informasaun, fó koñesimentu ba sira, nia prosesu la'o oinsá. Karik, oinsá, kan, ne'e importante ba ami mós, ami hetan sira-nia, fó informasaun ba ami, depois ami pasa ba ita-nia ba autoridade sira para sira bele. Ba ami hetan informasaun hanesan ne'e, ba polísia sira para sira halo prosesu de investigasaun la'o oinsá. Banku Sentrál nia papél mak hanesan ne'e. Identifika, ou deteta, kuandu deskonfia dehan falsu, ami sempre prende, la fó fila. Ne'ebé, oportunidade ida-ne'e, informa mós ba komunidade sira hotu katak kualkér osan falsu, la iha tan atu troka. Iha ne'ebé nasaun ne'ebé de'it, iha ne'ebé mundu ne'ebé de'it, osan falsu ne'e mak kriminozu mak uza, ne'ebé ita utiliza, se sempre kuidadu. Ne'ebé, informasaun ne'e mós hanesan fó edukasaun ida ba komunidade para atu simu osan karik, hanesan ohin bá sosa ka, fa'an karik, di'ak liu iha minutu balu ne'e, segundu ne'e, ita haree lalais tiha ne'e informasaun sira. Obrigadu. Husi parte PCIC rasik mós nia akompañamentu ba prosesu sira hanesan ne'e. Ami hatene katak kazu sira-ne'e akontese beibeik ona. Karik oinsá mós husi parte PCIC nia akompañamentu ba sira ba prosesu sira-ne'e. Ya, informasaun barak maibé prosesu balu, prosesu sei la'o nafatin. Ne'e, kuandu tama ona iha investigasaun, ne'e ita bolu dehan segredo da justisa. Tanba ne'e mak ami labele fó sai iha ne'e. Depois de investigasaun la'o mak ita hatene. Obrigadu. Osan falsu ne'ebé daudaun sirkula iha ita-nia rai-laran. Karik kazu ida money laundry ka fase osan ne'e akontese ona ita-nia rai? Sin, ida-ne'e ami mós pode iha parte balu sira-nia kompeténsia, ida-ne'e ita kona-ba ida-ne'e. Ne'e, iha ami-nia be parte balu sira iha, ami balu iha oportunidade balu hanesan, ita botu husu ida. Obrigadu. Karik husi parte polísia rasik sei kontinua halo akompañamentu liuliu ba kazu sira prosesu sira hanesan ne'e. Hanesan ne'e ha'u emenda uitoan. Primeiru kona-ba ita-nia públiku. Kazu sira hanesan ne'e, ita-nia Estadu mak sai vítima. Primeiru. Segundu, ita-nia komunidade mós bele sai vítima tanba ema lohi hodi hola nia sasán osan falsu. Tanba ne'e mak komunidade ruma mak dúvida osan ruma, mak sai autoridade. Ita sei la tau nia suspeitu, mas nia iha parte ida nia sai vítima, no nia parte ida nia bele sai testemuña. Ita lalika tau, ita-boot sira sei la koloka sira suspeitu, maibé ita koopera informasaun sira-ne'e, ita-boot sira ita koloka nu'udar testemuña no vítima ba kazu ida-ne'e. Karik durante ne'e, Banku Sentrál rasik iha ekipa autoridade ruma ne'ebé mak atu identifika ona osan sira ita-nia Timor ne'e sirkula rai-laran ka lae. Nah, depois de banku sira lori mai mak ita-boot sira identifika. Ne'e katak, oh, ida-ne'e osan falsu, ida-ne'e la'ós osan falsu. Sin, ida-ne'e kona-ba 200 centavos, ida-ne'e buat foun, Banku Sentrál mak identifika primeira vez. Ida diferensa ho 50 centavos ne'e, nia espalla tiha komunidade laran, komunidade mak keixa. Depois ami halo ezaminasaun ne'e loos. Mesti ida 200 centavos ne'e, hanesan ohin ita identifika iha sesta ne'e. Ne'e, ami komprende katak ida-ne'e foun, sira ami sei halo servisu boot ida. Ba halo sosializasaun para ita-nia komunidade, ita-nia autoridade, banku, ita-nia banku sira para formasaun para ba oin sira tenke toma atensaun ho 200 centavos. I Konsellu husi ami, depois de ita-boot sira hatene katak osan sira-ne'e ita-boot sira rekolla antes ne'e, i agora foin daudaun. I depois de ita-boot sira rekolla osan sira-ne'e, ita-boot sira ba ne'ebé, soe ka ba iha ne'ebé? Karik ami bele. Tuir legál ne'e, tanba osan be Banku Sentrál nian ne'e, osan ne'e na'in mak Banku Sentrál. Kuandu fallu saida, ami arkivu ne'e. Kuandu prosesu kuandu ba Ministériu Públiku, saida ne'e ami entrega, depois ke autu husi ami, ami sei hamutuk ho psíkiku, ho polísia, sira husu informasaun ba ami, ami delega ba sira, tanba ida-ne'e informasaun ba sira. Tanba ida-ne'e, kona-ba osan ami, Banku Sentrál, sempre iha informasaun ba autoridade servisu para. Obrigadu barak.